Iron Maiden fans, here I am, Giacomo James. Revelations song. You suggest me this one from the third record. That is called, oh my lord, I don't remember every time. It is the same. We go! Ragazzi, ciao, mi avete suggerito Revelations degli Iron Maiden. E io vado, procedo, go! Oh yeah! Oh yeah! With Iron Maiden finally good music, we have good music finally here. With them, oh my lord. Oh god of earth and all, top bow down and hear our cry. Our earth, their rulers falter, our people drift and die. The walls of gold and tumors, the swords of scorn divide. Take not by thunder from us, take away our pride. They will have words back on us and it is forbidden skills in the backdrop of them. I am full bow, full bow, full bow, full bow how some Oh yeah Yeah, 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 hello be thy name Guys, I'm so excited that I want to sing Just a babe in a black abyss No reason for a place like this The walls are cold and stones cry out In pain An easy way for the blind to go A clever path for the fools who know The secret of the hangman The smile on his lips The light of the blind you'll see The venom tears my space The eyes of the Nile are opening you'll see She came to me with a serpent's kiss As the eye of the sun roars on her lips Moonlight catches silver tears I cry So we lay in a black embrace I'm a shaded stone in a holy place And I watched you and I waited for the dawn The light of the blind you'll see The venom tears my space The eyes of the Nile are opening you'll see Oh man Oh man Go Go Oh man Oh man Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Cool ending. Cool ending. So, guys, as usual, a very good song by Iron Maiden. To me, not my best meeting with them because Killers' record, I prefer the vibes of Killers' records for my taste. This is a very beautiful song. And when it comes to the guitar solo, it's like a warm shower that makes your body warmer. I think this is the nicest part of this song during the guitar solo and immediately after this one. And also a nice transition before, but not my best meeting with Iron Maiden with this song. I really preferred The Trooper by this record and I most enjoyed Killers' record. song. However, tell me something because I wait for you. Tell me something about the story because I read very carefully the lyrics. this is why I didn't act like a crazy man because I was reading the lyrics also. Tell me the story inside this song. A little Italian. Ragazzi, una bella canzone, come sempre, bella rima di basso, bella struttura della canzone. Non è il mio appuntamento preferito questo con gli Iron Maiden, non è stato questa canzone. The Trooper, se non sbaglio, dello stesso record mi è piaciuta di più. E poi il disco Killers mi fa impazzire, le canzoni che ho sentito di quel disco lì mi mandano fuori di cervello. Credo di essere più vicino alle vibrazioni dei primi Maiden, ma è presto per dirlo perché comunque poi mi è piaciuto tantissimo tante altre canzoni, anche dopo, venute dopo, su tutte ci metto Fear of the Dark, ma tantissime che ho reagito mi sono piaciute. Persino quella dell'ultimo disco che mi avete fatto sentire mi è piaciuta. Poi Holloway Be Thy Name è bellissima ed è venuta dopo, quindi ci mancherebbe altro. Però ti volevo dire che è una gran bella canzone dove la parte della solo è come una doccia calda che ti arriva addosso, che ti riscalda il corpo in un momento secondo me di stanca della canzone, per la mia opinione, dopo che c'era stato un bellissimo passaggio molto carino che aveva accelerato la canzone e poi di nuovo dopo la solo. Quella solo lì rende il tutto più gradevole, anche l'ultima parte con un outro molto interessante, con un'uscita della canzone molto particolare. È una bella canzone, è un bel pezzo, l'ho ascoltata non volentieri di più, però se The Trooper e dello stesso disco l'ho preferita a questa. Ragazzi, ogni vostro desiderio è un ordine, quindi avete scelto questa canzone e io ho reagito. Visto, bravo! Guys, every your desire is an order for me. So you suggested me this one and I reacted. It was a good one, a nice one. See you next time! Up the iron guys! Up the iron!